Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Teme ya xu' jmajk'altik te ya'tel wokol te Kajwaltike. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Bueno, ¿sabe qué le pasa a mi garganta? Pero bueno. Este, ay ta pas k'in kermanotak, la abilix te chajpojil te ch'ul mesa yu'un te Diose, te jtatik alwanej, te sat naxe la spas invitar. La spasotik invitar, spisil te mach'a ya ya'iy sk'op Dios ta banti iglesia, xchi, invitado ayotik ta sakubik k'inal ini, te cita ja' la yak' te Kajwaltike, xchi. Yu'un ya xnojpotik a te ta smesa, melel ya yal te bit'il ja' k'ajk'al ini ma jichuk te bit'il yantik k'ajk'ale, te ay bayel sk'oblal, te ja' domingo ito, melel ya jtsaktik te waj, ya jtuuntik te copa, te ja', te señail, te bin ut'il te k'alal taluk ta sba te balumilal, la yak' ta ilel te k'uxul o'tanil, te k'alal la yich' pojk'anel ta cruz te. Mayuk jtuluk ni ants winik ya xu' yu'un spajk'al taybel sk'uxul yo'tan te bin ut'il yo'tan stukel te Diose. Ja' yu'un a kermanotak, bay bay vuelta ya kal, ya kax jun vuelta. Repente ay ba mach'a la sp'ajat, ay ba mach'a la spejk'anbat ak'oblal te ma ba k'ambilate, te ma ba k'uxul taybilate, ay ba mach'a bayel la yalbat, mayukix atuk te ja'ate, repente ay xchi te contra te kermanotak. Pero ja' sakubel k'inal ini te Diose ya spasotik recordar te bin ut'il lom bayel ak'oblal, lom bayel k'uxat ta yo'tan, lom bayel k'uxotik ta yo'tan te kuxul Diose kermanotak. Ma ba joch winik, ja' te kuxul Dios te ja' spasoj te ch'ulchane sok te balumilale, te ja' spasoj spisil te bin ya jtajtik ta ilele, ja' te ya yal ta wa'ele te lom k'uxotik ta yo'tan. Amén. Lom k'uxotik ta yo'tan te kuxul Diose, ma ba ja'nax la yal, sino que la yak' ta ilel k'alal la xch'uun jilel, la yich' jojk'anel ta cruz, yu'un ma ba ya jtoj a te jmultike, yu'un jich libre ya xkilotik a te jo'otike. Ay, amado hermano, tse'eluk me awo'tan, tse'eluk me ko'tantik, melel k'uxat me ta o'tanil. Amén. Yo no sé cuántos han sido despreciados, cuántos el enemigo le ha dicho: "Tú no sirves para nada". Yo no sé si a alguno de ustedes les han dicho: "Pues nadie te ama". Pero permíteme recordarle en esta mañana, amado hermano, cuando miré el mensaje que nuestro amado pastor nos subió en el grupo o nos subió en WhatsApp diciendo: "Hoy tenemos una cita. Y el que nos está citando se llama Jesucristo". ¡Ah, qué bendición!, dije yo. ¡Qué bendición! Porque ma ya spasbel invitar te joch winike, amado hermano, sino que spasbel invitar te kuxul Diose, ja' te mach'a la stojbatix jilel te amule. Ja' yu'un ta, oye, mi amado hermano, estamos de fiesta. Amén. Estamos de fiesta. Te jo'one buts'an k'inal aka'iy, melel kuxulotik. Amén. Yu'un ma jna' teme jichnix te ja'exe, teme buts'an k'inal ya awa'iy yu'un te bin ut'il te kuxulotik yu'un te Diose, ay wan te jwokoltik, ay wan bin ay, pero kuxulotik yu'un ta swenta te yutsil yo'tan te Kajwaltike. Pero te sk'uxulal te ants winike, amado hermano, ya kiltik bahel te lom bayel swokol te xchie, lom bayel jwokoltik te ayotik ta sba te balumilal. Ya kiltik bahel ja'nax cheb versículo, ja' sakubel k'inal ini, patil ya jtsaktik te smesa Kajwaltike, pero ya yal te skuxlejal te ants winik o ta skuxlejal te cristiano, kermanotak, ay swokol. Y bin a te swokole, ya kiltik bahel jich ya yal te wokol ta stojol te mach'atik a te tsajbilike te xchie. Ay wokol ta stojol o ta jtojoltik, amado hermano, te jo'otik te jna'beyejtikix sba te jtatik Diose. Ay wokoltik. Y bin wan a te jwokoltik, orita ya kiltik bahel, kermanotak, pero te bin bayel sk'oblale ja' me te ma xch'ay ta awo'tane. Ay wokoltik o ay jkontratik, ay batalla ku'untik, kermanotak, te ya xtal xa jtojoltike. Pero te bin más k'an ya xch'ay ta ko'tantik, amado hermano, es que aunque tulan te bin ya xtale, ay te jun kuxul Dios te la yak' sba te lajen ku'untike y te bit'il ja' ya ya'botik xan yip ko'tantik. Ya kiltik bahel bin a te wokol, bin a te debilidadtike, bin a te, amado hermano, te jkontratik ta ora ini, ya kiltik te xchie. Ta Mateo 26, capítulo 26, verso 41, jich ya yal: Kuxuluk me awo'tanik sok k'oponajik Dios, xchi te versículoe. Skuenta yu'un ma ba yak atajik sujel ta mulil a, xchi. Ja' yu'un ya yal te sk'op Dios, amado hermano, k'oponajik Dios. Wik' sitaya me abajik, a'telinajik me sk'oponel te Diose, xchi. Bi yu'un? Como ya yalbotik te sk'op Diose, ay laj binti ya xtal ta stojol te mach'a ayotikix ta skuenta te Cristoe, ja' te ya xtal talotik ta sujel a ta spasel te mulile. Ma jna' teme, amado hermano, la atajikix ta ilel te ja'exe. Te k'alal ayotik ta stojol Diose, bayel bin mulantik sba ya x-a'bot kiltik. Bayel bintik t'ujbiltik sba, ya kich'tik lo'loyel a, yu'un ja' yakotik ta ilel, amado hermano, te yakuk xyajlat aje, yakuk xyajlon, yakuk xyajlotik ta jpisiltike, porque jich ya yal te sk'op Diose. Skuenta yu'un me ma ba yak atajik sujel ta mulil a. Melel xchi, ilawil te bin ya yal te sk'op te Diose, melel te espíritu ya sk'an stukel xchi. Pero te bak'et jteb nax stsajel laj yut. Awaye te bin ya yal te sk'op te Diose. Ja' yu'un te invitación ja' sakube k'inal ini, amado hermano. Te bit'il la yal te kuxuluk laj me ko'tantik sok jk'opontik laj me te Diose ta kaxlan k'op, te bit'il la yal ka'telintik sk'oponel te Diose. Jwi'ik sit ay jbajtik te kermanotak. Aunque ay te awokole, pero ma me xch'ay ta awo'tan te sk'oponel Diose, porque tey me yak ataj awip a, tey me yak ataj smuk'ul muk'ul awo'tan a, tey me yak ataj te koltayele, tey me ay bin ya xtal yak awa'iybel aba, yak atix ta lo'loye, yak atix ta munel, yu'un te contrae, yu'un ta spasel te mulile, amado hermano. K'opona te Dios te la ya'batix te stub snich'an te laj ta cruze, yu'un jich me ma ba ya xyajlotik a, kermanotak. Y te bin mero bayel sk'oplal, amado hermano, teme yajlotikixe, jk'opontik te Diose, kermanotak, jk'ambeytik te sk'uxul yo'tan te Diose, y ya la xch'aybotik ta yo'tan spisil te jmultike. Y porque ya yal te sk'op, melel te espíritu, xchi. Ya sk'an stukel te ja' ya spasbey ya'tel te Dios yu'une, te jpaswanej yu'une, pero te bak'ete ja' te ma sk'an stukele, xchi. Ma sk'an stukel te bak'ete, xchi. Entonces bin a te banti wan te ya xlajotik ta lotiyel ta ora, kermanotak, ja' te ta skuenta ya'tel te bak'ete. Ja' te ta spasel te bintik mulantik sba ya yil te bak'ete. Ja' te ya kich'tik tsajel a, kermanotak. Te jaytul te ayotikix ta stojol te Diose te pukuje, k'alal ya sk'an ya sjinotik, k'alal ya sk'an ya stsalotik, k'alal ya sk'an ya slotiyotik, amado hermano, ma ba ja' ya ya'bat awil o ya xtal ya'bat atojol te bintik ma smulan spasel o ma mulantik sba ya ya'iy te abak'ete, abak'etale. Ja' ya xtal ya'bat atojol te bintik ta sjajchibal tal vez la jpastik. Te mach'a la yuch'el ta sjajchibale, te mach'a ay to la spas a te yakubel ta nail to antes que ya spas aceptar te Cristo. Te ayatix ta stojol te Cristo ta ora ini ya xtal te pukuje, ja' ya xtal sk'an ya slo'loyat a, ja' te bintik la amulan ta spasel te sjajchibal. Te mach'a k'ayin ta sok te ya x-och sok yan ants, yan winik, te k'alal bin ut'il ya sk'an ya xtal sjinat xcha'ol te pukuje, ja' te lok'atix talel ta spasele, ja' ya xcha'al ta sk'an ya slotiyat a, yakuk xya'lat ta spasel te bintik ta sjajchibal la apasix. Ja' yu'un te sk'op Dios ya yal, k'oponaik me jiche te Diose. K'ambeyaik me koltayel te Diose, te xchi. Ja' me xaleik koltayel ta stojol te Diose, xchi te versículo ta ora ini. K'oponaik Dios, melel te espíritu, xchi, ya sk'an stukel, xchi. Yan te abak'etalike ma sk'an. Ma ay awa'y te k'alal yorail te ch'in culto, ch'in servicio, te bak'etalike ma sk'an, xchi. Ay bayel ta kal ta ts'in, ya joch ta, ya ma skarnex chuy, ya joch ta te bak'etale, porque ma sk'an te bak'ete. Ay, lujbe no, bin te awik'on bal ta templo, xchi, ya xk'opoj te ch'in bak'ete, ma na te bin ya spasbeyix. Pero te jun jich. Ay, ilawil, xbat ta a'tel de las 6 de la mañana, lok'at de las 6, 7 de la noche, y ya to xbat ta templo, ma ya awok'ox ko'tan, xchi la ch'in k'op te bak'ete. Y bayel vuelta ya jpastik obedecer, amado hermano. No sé si a ustedes les habla su carne. Y este hermano, ¿qué le pasó? Pero, amado hermano, muchas veces sin darnos cuenta, nuestra carnita nos habla y le hacemos caso. A veces, amado hermano, en horas de servicio, la carne dice: "Hay servicio, entonces, ¿por qué descansas?". Y más los lunes, amado, de la intercesión, la carne, oh, batalla la carne, hermano. Pongo mi alarma a las 4:30 para venir a la intercesión. Otro ratito, le muevo 10 minutos y le muevo 15 y vengo a ver, ya son las 6. Pero mach'a ta k'op, mach'a te la sk'oponone, mach'a te la yal, ma xbaat te la sk'oponel Dios, melel lok'ik to, ilawil teme baat las 5 de la mañana, 5 a 7 de la noche ya xlubon, xchi te bak'ete. Je', xchi wan ta spasel. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose, k'oponaik te Diose, xchi. Melel te ch'ul espíritu, melel te espíritu te ay ta atojolike ya sk'an stukel, pero te abak'etalike ma sk'an, xchi. Melel, hermano, te bak'ete ma sk'an. Ya stoy sba. Tulan ya ya'iy sba te bak'ete, amado hermano. Ma jna' jich awil te bak' tulanon xchi la te bak'ete. Pero melel bal te tulan? Ma tulan, hermano. Te' nax stajel, te' nax binti ya xtal ta stojol y ya xbus k'in te bak'ete. Amén. Ay jich awil te winike te mero tulan winik la, k'ajk'al winikotik la, o k'ajk'al me'el, o ants, lo mero tulan k'inal ay, melel bal a ma, hermano. Te ay bin ya xtal ta jtojoltike, ts'in nax ya xpejk'ajonotik, ya kich'tik pejk'anel tey a, kermanotak. Ja' yu'un la yalbotik te sk'op te Diose, k'oponajik Dios. Por eso la Biblia nos dice: oremos al Señor, clamemos al Señor, porque el espíritu quiere, pero la carne no quiere. Usted decía del tal, amado hermano, muchas veces la carnita, amado hermano, nos termina dominando. El espíritu quiere venir a recibir del Señor, pero la carnita habla: mira, vas a ir a la iglesia otra vez y no me dejas descansar, dice la carne. Tiene razón, no he descansado. Trabajo de lunes a sábado, y sábado en la tarde en la iglesia y domingo en la iglesia. ¿Cuándo voy a descansar? A veces dice la carnita. Entonces, amado hermano, por eso el Señor en esta mañana ya yalbotik, k'opona me te Diose, xchi. Porque la ka'aytik ta profecía, nopol me xtalinix, xchi te Kajwaltike. Pasa xan fuerza la ta snopel te sk'op Diose, nopol me xtal yorail te ya xtalone, xchi te Kajwaltike. Ta kiltik ta banti sjun Gálatas capítulo 5, 19 k'alal ta 21. Ya kiltik bael te, amado hermano, banti te ya xlaj ta lotiyel o lo'loyel ta tsalel te jbak'etaltike, kermanotak. Teme ya alejik, ya yal: Jamal chikan te ya'tel te jpoko taleltike, xchi. Te jpoko taleltik yu'un te mulile. Jamal chikan te ya'tel te jpoko taleltike, xchi. Ja' yu'un te un versículo antes la yal: K'opona Dios, xchi, pa que yu'un ma ba ya xk'ojat a o ma ba ya xcha'ik'ot a te sujtel ta spasel a te jpoko taleltike, xchi te sk'op te Diose. Ma jna' teme xchiknaj, amado hermano. Ja' te sk'oponel Diose ja' me ya skoltayotik, amado hermano, yu'un ma ba ya xk'ojotik a ta spasel y ja' to jich ya yal: Ja' te antsiwej, xchi, antsinel, bin ilubtik sba, ma k'exlalil, xch'uunel lok'omba, ilojel, kontrainwanej, tij ta bajk'op, xut' xut' o'tanil, ilimba, tsaltamba k'op, jach k'op, jatamba, ti'ti' o'tantaywanej, yakubel, spasel, boj. Te mach'atik jich ya spasulanik ma ba ya x-a'botik yich'ik te kuentajinel yu'un te Diose, xchi te sk'op te Diose. Dios nok'o yalbe k'opona te Diose. Porque te bak'ete, te ja'ex te ik'bilex ta stojol te Diose, lom pek'elex me, lom k'unex me, xchi. Lom mayuk kiptik, amado hermano. Somos tan débiles, amado hermano, ante las cosas que le agrada la carne. Por eso el versículo anterior ya yalbotik: K'opona Dios, yu'un ma ba ya awich' tsalel a. Como teme ma la laj jk'opontik Diose, jich ya yal: Jamal chikan te ya'tel te jpoko taleltike, xchi. Ja' te antsiwej, xchi te sk'op te Diose. Ay, hermano, pero ayonix ta templo. Ayatotikix ta templo, wokoyal Dios yu'un. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose: Te jbak'etaltike lom débil me ay, xchi. Lom k'un me, xchi. Lom ora me ta sujel ta spasel te mulile, xchi. Te mach'a ya smulan antsiwej, repenta me ya xcha' tal te ta sujel ta spasel te antsiweje. Te mach'a ya la smulan antsinel ta sjajchibale, repenta me ya xcha' suj talel te antsinel ta stojole. Te mach'a k'ayem ta spasel te bintik ijlubtik sba ta sjajchibale, teme ma ba la sk'opon te Diose, ya me xcha', repenta ya xcha' suj ta spasel te bintik ijlubtik sba ta sit te Diose. Ma k'exlalil, xchi. Te mach'a ya xch'uun lok'omba te xchije. Hermanos, ya me sk'an ya jtsaj ta jbajtik te amto. Porque ya yal, teme ya jkejchan jbajtik ta sk'oponel te Diose, ma me ba chikanuk bin ut'il ya kich'tik ik'el sujtel ta sch'uunel te lok'ombajile. Ay bayel vuelta la jkaltikix. Ma'uk nax. Bayel forma bin ut'il yak apas idolatrar o bin ut'il ya xk'ohotik a me ta jun ídoloe, kermanotak. Ja' yu'un ya sk'an ya jk'opontik te Diose, yu'un manchuk me ya kich'tik otsesel bahel a te banti sch'uhunel te lok'ombahile. Amén. Ilojel ma jna' bin ya yal te ilojele. Pero te bin ya xk'oht ta ko'tane ya yale, ja' te bin ya spas continuar jich ya yal: Kontrainwanej, te xchi. Te jbak'etaltike, amado hermano, bayel vuelta ya xk'opoj ta jtojoltik, ya ya'botik o ya sk'an ya jpastik te kontrainwanej, te xchi. Yu'un bal Dios te kontrainwaneje? Ma ja'uk, porque ta sjajchibal ya yal: Jamal chikan te ya'tel te jpokol taleltik yu'un mulile, xchi. Entonces te mulil, amado hermano, perdón, o te yal te kontrainwaneje, ja' jun mulil. Pero bayel to vuelta te ayotikix ta stojol te Diose, te ja' te ik'bilotikix ta stojol te Diose, te la yal la jpaltikix ta jamal te ya kik' ta ko'tantik te Cristo. Bayel to vuelta ya ka'iytik kontrainwanej, xchi te sk'op te Diose. Pero te kontrainwaneje ma lekuk yo'tan Dios yu'un, amado hermano. Ja' yu'un bin ut'il ya xu' ku'untik yijkitayel te kontrainwaneje, ja' teme ya jk'opontik te Diose. Ja' yal sch'ajol: Tijtan ba jk'op. Ay ba mach'a ya smulan te tijtan ba jk'ope, amado hermano. O repente ma jmulantik. Repente mayuk ya jpastikix te tijtan ba jk'ope, amado hermano. Repente jilix ku'untik wokol yal Dios, amado hermano. Pero na'a me, xchi, te abak'etale o te jo'otik te ayotikix ta stojol te Diose, ay me te jbatallatike, ja' me te pukuj te ya sk'oponbotik te jbak'etaltike, y que de repente yak awil nok'olotikix ta spasel scha'jol te tijtan ba jk'ope, te ya jmulantik te jach k'ope, te ya jmulantik te bintik ma lekuk yo'tan Dios yu'une, kermanotak. Ja' yu'un ya me sk'an ya jtsaj ta batik jiche, kermanotak. Las obras de la carne: adulterio, fornicación, inmundicia, lascivia, idolatría, hechicería, enemistades, xchi ta kaxlan k'op. Ja' te enemistadese, xchi. Ja' te tijtan ba jk'ope. Pero ya yal scha'jol: Xut xut o'tanil, xchi te sk'op te Diose. K'oponajik Dios, xchi te jalwaneje. K'oponajik me jiche te Diose. Yu'un me ma ja'ukex ya xk'ojex a, xchi, te ta xut xut o'tanile, te xchie. Te mach'a spisil ora xut xut yo'tane, mayuk bin ora ay sbujts' k'inal ta stojol, mayuk bin ora bujts'an k'inal la ya'iy, como spisil ora xti'et k'inal la ya'iy. Mayuk sbujts' k'inal la ya'iy, amado hermano, xut'et k'inal la ya'iy. Ja' tawan te ta kaxlan k'op ya yaltik te ch'in amargado, te xchi. Wokol, kermanotak. Te bak'ete lom fácil ya snop spasel ja' te bin yu'un te mulile, kermanotak, como k'un. Pero ja' yu'un te noptesel ja' sakube k'inale, ja' bayel sk'oblal. A'telinajik me jiche sok wik' sita ya me abajik ta sk'oponel jiche te Diose, te xchi. Ilawil te bin ya yal scha'jole: Sok la ilimba. Ilimba, xchi te sk'op te Diose. Ay to la mach'a ya xtut ilin, hermanos. Te jo'one bajeltik ya xtut moj ch'ich' ta jol. Bajeltik ya to xlok' te ch'in Jiménez on laje. Ya yalik te Jiméneze lom bayel la sk'ajk'alik, xchi ta jalel ta sjajchibale. Pero k'alal ya x-ilin one ya kal: Híjole, me salió lo Jiménez, xchi. Pero ya yal te sk'op te Diose, amado hermano: K'opona me Dios, yu'un me ma xlok'ix a te Jiménez a te, xchi te, en pocas palabras. Ma jna' bin a te sjol te abijile: K'opona me Dios, yu'un me ma ba ya xchiknaj a te jich sts'umbal te Jiménez ya kal jo'on, y ja' te awotsix a te awu'un teme yak ak'ane. Porque te Jiménezetik la lo mero k'ajk'ik la. Xchi te s-historia te jts'umbale. Lom k'ajk'al winiketik la, ma jna' teme nix k'ajk'aje, pero bajeltik ya ka'iy te ya xtut k'ajk'obonejuke. Más y k'ux k'ajk'al, hermanos. Bin yak ak'an. Pero ya yalbotik sk'op Dios: K'opontik Dios yu'un, xchi. K'opona Dios yu'un. Te ayuk bin ut'il ya xjil ku'untik te ilimbaje, xchi. Te tsaltanbaj k'ope, xchi. Ayuk bin ut'il ya xjilix ku'untik te jach k'ope. Ayuk bin ut'il ya xjilix ku'untik te spasel división o ja' te jatanbaje, te xchi. Porque ay mach'a ya, hermanos, te pukuje ay ya smajanbotik te jkuxlejaltike o ya smajanbotik te jbak'etaltik yu'un ya jo'otik ya ka'iytik jatanba. Pero ya yal te sk'op te Diose: K'opona me Dios yu'un, xchi. Ti' ti' o'tantaywanej, yakubel, spasel bohl k'in sok yantik bintik pajal sok, xchi. Ya jtsitsex, xchi te snojptesel ja' sakube k'inal ini. Ya jtsitsex yu'un spisil ini. Jich te bin ut'il la jkalbeyex ta najil to, Te mach'atik jich ya spasulanik, ma ba ya x-a'botik yich'ik te kuentajinel yu'un te Diose, xchi te sk'op te Diose. Ya yal ta kaxlan k'op: envidias, homicidios, borracheras, orgías y cosas semejantes a estas, acerca de las cuales os amonesto, como yo os lo he dicho antes, que los que practican tales cosas no heredarán el reino de Dios, xchi te sk'op te Diose. Aunque jutsulotik ta templo, pero teme ja' to ya jmulantik spasel ja' ini, amado hermano, ma ba ya kich'tik kuentajinel o ma ba ya xbojotik te k'alal ya xtal ta ik'aw bael te Kajwaltike. Bueno, ya xbojotik che, te ja' te ta bima de Cristo, porque kich'ojtikix nojptesel, kilotikix ta sjun te Diose. Yak awich' jachel bael, pe k'alal ya xk'ot ta ich'el ta k'op, te ya kich'tik pasel reprobar, amado hermano. Y bin la ya sk'ot ta stojol te mach'a ya spasel reprobar, ja' te ya la yich' sujtesel koel talel, xchi. Ya la xtal smulan ejuk, ya xtal sna'be sba. Ja' te mach'a ya yak' te marcajile, ja' te mach'a ya xtal sna'be sba te anticristo te ta jalele. Ya la xtal li' ta sba te balumile, yu'un la ya xtal spok te sk'u' spak'e o ya xtal yich' xan chajpanel te skuxlejale. Yu'un patil ya yich' ik'el bael ta stojol te Diose. Pero ma ba ya xjilix como novia, xchi awa'iye, sino que como namal xanix ya yil te banti och bael te mach'a la spas tulan, la schajpan sba, te mach'a la sle te koltayel ta stojol te Diose, kermanotak. Ja' yu'un ya yalbotik sk'op Dios, ma ba ya x-a'bot yich'ik te kuentajinel yu'un te Diose. Pero hermano, si la sch'uun Dios, la sch'uun Dios. Pero ma ba la sle koltayel ta stojol te Dios yu'un ayuk bin ut'il ma ba ya xk'otix ta skuxlejal a ja'i to. Porque te j-abat yu'un te Dios te yak yalbel li' ta banti Gálatas, amado hermano, ma ja'uk la yalbe sk'oblal o ta yalbe ta stojol te mach'a ma ba sna'beyej sba te Diose, sino que ja' la sk'opon ta stojol te iglesia yu'un ta banti Gálatas, amado hermano. Yo puedo entender, amado hermano, que este siervo usado por el Señor, quien estaba aconsejando a los siervos en ese entonces, le estaba diciendo a la iglesia que el que practica tales cosas no heredarán, escuche, no heredarán el reino de los cielos. No le estaba hablando a la gente inconversa, no le estaba diciendo a la gente que nunca quiso conocer al Señor, sino que le estaba hablando a la iglesia, porque seguramente, amado hermano, dentro de la misma iglesia había gente que practicaban tales cosas. Por eso el versículo anterior ya yalbotik: k'oponajik me jiche te Diose, xchi. Yu'un manchuk ya xk'ojotik a jito, y yu'un k'alal bin ora ya sta yorajil te kuentajinel yu'un te Diose, yakuk xbojotik sok te Diose, que eso es lo que queremos todos. Amén. Ay, che, kermanotak, pero ¿sabes cuál es lo bien bonito ahorita, kermanotak? Teme ay to ya jpastik ja' ini, amado hermano, teme ay to ya slikbotik koktik te spasel ja' ta bin ya yal te ta Gálatas 5:19 k'alal ta 21. Lo bueno, amado hermano, es que te Kajwaltike ta ora ini schajpanej smesa. Bi yu'un te lo bueno xchone, como ta yorail ini, amado hermano, ya yalbotik te sk'op te Diose: chatsajtaya me aba ta apisilik, xchi, antes te k'alal yak atsakik te bintik chajpanbilix ta mesae. Como teme lak atsajtay abajike, bayel me bintik ya xtal ta atojolik ta skuenta bendición, xchi. Pero te mach'a ma ba ya stsajtay sba te k'alal ya stsak te waj sok te copa te xchie, ja' yu'un bayel mach'a débil ay, xchi te ta sk'op te Diose. Bayel mach'a débil ay, xchi te ora ini ya ka'iytik te k'op Dios nopeltike te bak'etel lom débil te xchie. Bin ut'il ya stsak yip te jbak'etaltike, bin ut'il ya xlekub o ya xmuk'ubotik, amado hermano. Ja' te k'alal ya xwe' x-uch'otik a te ta sch'ul smesa te Kajwaltike. Ay yu'un che, kermanotak, repente tulan te ch'in versículo te la jkiltike. Pero Dios nok'ol sk'oponbelotik, hermanos. Dios yiloj te jkuxlejaltik te bael to vuelta. Ya to xch'in ilinotike. Ma ba jtukeluk, repente casi jpisiltik. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose: k'opona me te Diose. Jilukix me awu'un te ilinbaje. Repente te yantike ma wan ya jpastikix. Pero te ch'in ilinbaje, te ch'in tsaktanbaj k'ope, ma jna' te mach'a yut, ay mach'a yut sba ta yut sna o jo'on nax jtukel. Ay mach'a ya xtut. Ya xjajch te hermanoe, ya tulan nax k'opo, tulan nax k'opo te jnantike. Y ta jts'in ayix ok'el, ayix mel-o'tan, ay mach'a ti'otik sjol yu'un te ch'in utanbaje. Yak to jpasbeltik, amado hermano. Pero te sk'op te Diose ya yalbotik: k'oponajik te Diose, ja' xawa'telinik spasel, xchi. Wik' sitay abajik ta sk'oponel te Diose, yu'un manchuk ya jpastikix a ja'i toj te xchi. Amén. Porque repente ja' nax wan ya jpastik participar te ay te tut ch'in ilinbaje, te tsaltanbaj k'ope, o te ya jajchtik te ch'in k'ope. Repente te yantike ma wan ayuk a jpastikix o repente ay. Pero sea cual sea, amado hermano, te respuesta yu'un te Kajwaltik ta ora ini ja' te k'opon a Dios. K'opontik Dios ta pisiltik. K'ambetik koltayel te Diose. Ta jtukeltik ma ba ya xu' ku'untik yijkitayel spasel te bintik k'ayem, ta spasel te bak'ete. Por nuestras propias fuerzas, amado hermano, no podremos dejar de hacer lo que dice Gálatas 5:19 al 21. No lo podremos dejar. Por eso en Mateo, en el versículo anterior, amado hermano, en este versículo del 41, kuxuluk me awo'tan, xchi. K'oponaik Dios, skuenta yu'un ma ba yak ataik sujel ta mulil a, xchi te sk'op te Diose. Para que la carnita, amado hermano, no sea tentado. Ka'telentik sk'oponel te Diose. K'antik koltayel ta stojol te Diose. Kajwal, koltayon. A'bon kil teme lek o te ma lek te bin a te ya xtal ta jtojole. Y teme ma leke, k'abon yip te jbak'etale, yakuk xkujch ku'un, yakuk xu' ku'un yalbeyel, ma'uk ta spasel te mulile, xchihukotik ta sk'anbeyel. Ja' ya skoltayotik stukel, amado hermano, porque ju'em yu'un stukel. Kujch yu'un stukel. Ana' te k'alal been ta sba te balumilal te Kajwaltik Jesús, mayuk banti yal ta mulil. Laj ta pasel tentar, laj ta pasel ta k'an lotiyotik yu'un te pukuje, teme melel te snich'anat te Diose, xchi. Ch'oja kual aba kiltik li' che, xchi sk'oblal. Ya xtal te Dios awu'une, ya me slat'at, yu'un me ma xyak' te yak awejchentes abae, xchi. Teme melel te snich'anat te Diose, k'atp'ujtesa ta bin. Paso tentar, amado hermano. Paso ta prueba te Kajwaltike, pero ma ba yal stukel. Amado hermano, eso es nuestra esperanza. En este mundo donde estamos, vemos lo que dice la Biblia. Hay mucha tentación, muchas cosas que le es agradable hacer la carne. Lo dije en tzeltal hace unos minutos. El enemigo no te va a venir a presentar algo que no te gustó hacer nunca. Pues así yo así no tomé. Yo nunca he tomado, por la gracia de Dios. El enemigo no me vendría a poner una botella porque sabe que nunca he tomado, por la gracia de Dios. Pero lo que en algún día lo hice, ese seguramente el enemigo me lo va a traer para con tal de que yo caiga. Por eso ay una yal te sk'op te Dios ta banti sjun San Mateo, ya kil ta kaxlan k'op, kermanotak, te jich ya yal ta verso 26 k'alal ta, bueno, 26, 41, jich ya yal: Velad y orad para que no entréis en tentación, te xchi. Velad. Ma'uk, ay, ma xwayonix abi. Wik'ij si ta xk'ason ajk'abal, ma'uk. Ja' te bin ut'il te jk'ambeytik spisil ora te Diose. Te manchuk xch'ay ta ko'tantik, te bit'il lom pek'elotike, lom k'unotik ta sit te pukuje. Te ora ya sle manera bin ut'il ya yotses talel te bin mulantik sbaje yu'un yakuk jpastik a. Y k'alal la apasix a, ma jna' teme ay jich la apasike, amado hermano, te jo'one, te jch'in testimonioe. Te k'alal ma to apasoj a te mulile, pasa, pasa, y ma ba ya xlok' ta ajol, hermano, li' ya x-och ta ajoli. Mero ya jk'an ya jpas, ya jpas, ya jpas, ya jpas, yal ta mayuk problema ya'el. Lek ya xlok'at a, ma ba ya x-ilotat, mayuk mach'a ya sna', ja'at nax atukel, pasa. Pero k'alal bin ora laj apasix, hermanos, k'alal bin ora juxp'ijatix a, k'alal bin ora laj apikix a, k'alal bin ora laj atsakix a, k'alal bin ora laj apasix participar a ta spasel te bintik ma lekuke. Ja'nix te mismo pukuj te la stenat ta spasel te bintik ijlubtik sbaje, amado hermano. Bin nax bat apas ta templo, ma me xch'ay ta awo'tan te bin a te la apas te wojeye. Ma me xch'ay ta awo'tan te bin a te ya x-och te acusacione. Ja'nix ya spasotik acusar, kermanotak. Pero ja' yu'un te ta sk'oponel Dios te ya kaltik: Kajwal, ya kal ta jamal te jmulawil winikone, ta kal ta jamal te jmulawil antsone. Spisil te bintik jpasoje awiloj atukel, chi'okotik me ta stojol te Diose, kermanotak. Yu'un laj me ma bin ut'il ya xtal slebat amul a te pukuj ta stojol te Diose. Porque te pukuje, amado hermano, ya stenat ta spasel y k'alal laj apasix a, ya xtal slebat amul ta stojol te Diose. Pero teme jo'otik, amado hermano, te Diose ya jk'anulanbetik spisil ora: Kajwal, koltayawon. Y consciente ayat te juxp'ijate, ya awale: Kajwal, yajlon ta mulil, koltayawon, teme xchiate. Aunque ya la xk'och xan te pukuj ya slebat amule, Sna'ojix ta ja' mismo awe te Dios te la apas faltar te ja'ate. Como Dios lom k'uxat ta yo'tan, melel la yak' sba ta lajel ta cruz yu'un sk'uxulotik ta yo'tan, ya spasbotik perdón y ma ba bin ya xtalix ta atojol a. Como ja'at nix laj awal ta jamal te amule, pero yan teme ma laj awale, ya me xbajt te pukuje, ya awich' lejbeyel amul. Y obol me jbajtik tey abi, kermanotak. Ja' yu'un ya yalbotik te sk'op te Diose: velad y orad para que no entréis en tentación, xchi te. Wik' sitaya me abajik, xchi. Kuxuluk me awo'tanik sok k'oponaik me te Diose. Yu'un me ma ba ya atajik sujel ta mulil a te, xchi. Ay ja' sk'op Dios ini, kermanotak, Diosuk me ya skoltayotik ta spasel. Te ma jna' teme chiknaje, pero te versículotik la jkiltike lom bayel bendición tey a. Ay skontra, ay jkontratik ayotik. Xu' ya awich' tsalel, kermanotak, ja' te ta abak'etal te lom k'un, xchi te sk'op te Diose. Lom k'un te jbak'etaltike. La carne es débil, amado hermano. Ahí es donde el enemigo sabe dónde aprovechar. Ya xtal ya spas atrapar te bin a te k'ayem ta spajel te jbak'etaltike, ya xtal yak' xan ta jtojoltik. Pero Diosuk me ya skoltayotik ja' sakube k'inal ini. Pero kermanotak, te bendición te ya'beyotik ta jtojoltik te Diose, ja' te chajpanbil te sch'ul smesaje. Ya yal ta banti Primera de Corintios capítulo 11, verso 28, jich ya yal: Por tanto, pruébese cada uno a sí mismo, xchi te sk'op te. Tsajtaya me abajik, xchi. Teme ay la jpastikix talel ja' te bin la jkiltike, kermanotak. Teme ay to ya jmulantik spasel te bintik la jkiltikix ta sk'op Dios ta banti sjun Gálatase. Teme ay to banti jun xbij kakantik tey a mine, kermanotak, ta ilimba, ta kontrainwanej, ta tijtanba k'op, ta xuch'ut o'tanil, o ta tsaltanba k'op, ta jach k'op, ta jatanba, o ta spisil te bin ya yal ja' ta versículo ini, amado hermano. Yo'tik teme yak awal ta jamal ta stojol te Diose, ya yalbotik: Por tanto, pruébese cada uno a sí mismo y coma del pan y beba, xchi te sk'op te Diose. Jala ta jamal ta stojol Dios: Kajwal, te jo'one ay to ya x-ilinon. Kajwal, te jo'one ay to bajeltik jo'on ya jach te k'op ta yutil jnaje o ta tsoblej o ta reunión. Kajwal, ay jo'on ya ka'iy kontrainwanej, ma jk'an ya ka'iy te kontrainwanej. Ka'iy xan nok'olonix ta spasel, xchiat ta jamale. Lek yo'tan Dios yu'un, amado hermano. Y ja' yu'un ya yal: Tsajtaya aba, xchi. Ma ba nok'o yalebel a Dios teme la to yak to agak to ta spasel te mulile, ma me xapas participar. Ma'uk, ya kiltik xan bael bin ya yal te sk'op te Diose. Jich ya yal: Y coma así del pan y beba del vino. Bin yak'o sk'anbel Dios, primero tsajtay jbajtik. Bin kileltik, Kajwal, ay wan jmul te wojchaye, amado hermano, te salmista David yak laj knoptik sk'op Dios yu'un. Kajwal, awiloj te mulil te bintik muken to ayex, te bintik ma jna'ixe. Repente chopol te bin a te la jpase, pero ma ba ya jna' teme chopole, o ay wan ya jna' a, pero ch'ayix ta ko'tan, ch'aybon me ta awo'tan, xchi te salmista ta sk'oponel te Diose. Jichukotik nix ta sk'anbeyel te Diose, amado hermano. Y k'alal la jich la jpastikix, ya la xu' ya jtsaktik te waje, ya la xu' ya jtsaktik te ch'in copa, te ja' señail te sbak'etal te Cristo, te bak'et, te waj, perdón, ja' señail te sbak'etal te Cristo te la yich' ejchentesel, y te bin ut'il ja' señail euk te chopol costumbre te k'ayem ta spasel te jbak'etaltike, y te ay bin ut'il ya x-och bajel a te ta ch'ene. Yakuk xchamix te bintik viejas costumbres, yakuk xcham, yakuk xlaj te bin a te k'ayemotik ta spasele, kermanotak. Ja' yu'un ya yal te sk'op Diose: Porque el que come y bebe indignamente sin discernir el cuerpo del Señor, juicio y come y bebe para sí, xchi te sk'op te Diose. Hermanos, tenemos una oportunidad. ¿Cuántos quieren esa oportunidad? Si usted cayó, si usted tropezó, si usted resbaló, si usted su carnita le ganó y cayó usted en hacer algo, amado hermano, dice el Señor que nos examinemos cada uno en esta mañana y le digamos a nuestro Dios con nuestra propia boca: Señor, conoces todo de mí. Y dice la Biblia, después de haberlo hecho, puedes participar. Después de haber confesado, puedes participar. Pero si lo comes sin haberlo hecho antes, el reconocer el que has fallado, dice la Biblia, come y bebe indignamente sin discernir el cuerpo del Señor, juicio come, juicio bebe. Ay, che, kermanotak, bayel sk'oblal, kermanotak, tsajtay me jbajtik jiche. K'opon K'opona te Dios ja' ta ora ini, amado hermano, na'a ta awo'tan te banti jowuyatixe. Ya yal ta verso 30: Por lo cual hay muchos enfermos y debilitados entre vosotros, y muchos duermen, xchi te sk'op te Diose. Teme pek'el ya awa'iy te ach'in bak'etale, tsaka te waje, uch'a te copaje, y ya me xmuk'ub k'inal ya awa'iy. Ya me stsak yip te abak'etale, ya me sujt talel te awipe, kermanotak. Teme ayat ta chamele, amado hermano, tsajtaya aba primero, k'ambeya perdón te jtatik Diose, y k'alal la apasix a, we'an y uch'an, y te Diose ya me ya'bat te sanidad ta abak'etal, xchi te sk'op te Diose. Porque dice que el que lo toma indignamente y come indignamente, hay enfermos. Significa, amado hermano, que si usted vino enfermo hoy y usted se examina bien delante del Señor, hoy puede recibir tu sanidad, si usted lo cree. Porque aunque parezca increíble esto, amado hermano, tenemos testimonio de algunos hermanos que a la hora de participar en la Santa Cena recibieron sus milagros, siendo sanados por el Señor. Ay jich, kermanotak, bayel bendición, jich ya yal: Por lo cual hay muchos enfermos y debilitados entre vosotros, y muchos duermen. Si pues nos examinásemos a nosotros mismos, no seríamos juzgados, mas siendo juzgados somos castigados por el Señor para que no seamos condenados en el mundo, te xchie. Awaya. Ja' te yalat ta mulile, ja' te la apas te bintik chopole, ya jpasat ta invitar ta ora ini, ya jtejk'an jbajtik ta jpisiltik, jo'otik te jmul awilotike. Ay hermano, la akuyon ta jmul awile, jmul awilotik, hermano. Ch'ay ta jayeb vuelta ch'ay ta awo'tan Dios ja' k'ax talel semana ini. La jbal ak'opon Dios ta sab, ta ojlik k'ajk'al, ta xmajl k'ajk'al, ta awe'el, ta awuch'el, k'alal awayat, jajchat, la jbal awal wokol Dios. Ay bayel ch'ay ta ko'tantik. Y k'alal yak ach'ay ta awo'tan te Diose, falta la jtajtik ta stojol te Diose. Ay bal ilinat, seguro que ay ilinotik, amado hermano. Ay bal banti la jkiltik te bintik ma lekuke, seguramente ay. K'alal la awil, la apas chopol pensar yu'un. Entonces ya jpasat ta invitar, hermano. Tejk'an jbajtik jk'opontik te Diose, jk'ambeytik Dios skoltayotik. Amén. Jk'ambeytik te Diose yakuk skoltayotik, kermanotak. Yu'un, amado hermano, k'alal ya jpastik participar a te ta smesae, manchuk me stoj yu'un jibuk a jmultik ya xk'ot, sino que sea de bendición. Jich bit'il ta yal te sk'op te Diose. Amén. No sé quiénes son los que nos van a ayudar a ministrar lo de la Santa Cena. Pero mientras ya jpasat ta invitar ja'at, hermana, hermano, te le' ayotikix ta yutil te na, tejk'an aba, examínate, examínate. Cha, tsajtaya aba. Amado hermano, tenemos una oportunidad. Te yo'tik yak atsajtay aba ta stojol te Dios, yak awal ta jamal te amule, Dios ya spasbat perdón. Dios ya sch'aybat awo'tan te amule. Y k'alal yak atsakij a ini, amado hermano, vas a ser muy bendecido. Ya jkalbat tejk'an aba ta skuenta sbi Kajwaltik, ya jk'opontik Dios yu'un te sch'ul smesa te chajpanbilix, chajpanbil ta ora ini, amado hermano. No sé si le pueden decir a la, no sé quién. Tsajtaya abaik, tejk'an abaik, amado hermano, ya jk'opontik Dios. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jk'ambatkotik ta atojol te ya apasotkotik perdón yu'un spisil te jmulkotike. Pajal jmul awilon sok ja'i kermanotak te li' lamal ta ye'tal awok ta ora ini. Repente ay ma jtajkotik ta ilel, ay ma jtajkotik ta na'el, ay ch'ayix ta ko'tankotik te mulil te la jpaskotike. Pero ja' sakube k'inal ini, Kajwal, ya kalkotik, ch'aybon me ta awo'tankotik, kuxul Dios, pasbonkotik perdón. Kajwal, manchuk stoj yu'un jibuk a jmulkotik ya xk'oht te bin a te nok'o jpasbelkotik ta ora ini. Te k'alal ya jtsakotik te elementos te chajpanbilixe, manchuk stoj yu'un jibuk a jmulkotik ya xk'oht, sino que sea una bendición, kuxul Dios, sino que bendiciónuk ya xk'oht ta jtojolkotik, Kajwal. Ja' wokol ya kalbat ta atojol ichej, Tat, k'uxultayawonkotik. Te ach'ul jun yak awal, te mach'a ya stsajtay sbahe, te mach'a ya yich'be skuentail ta pasele, te mach'a najil ya yal ta jamal te jmul awile, te ja'at te lom bayel sk'uxulotik ta awo'tane, yak ach'ay ta awo'tan te jmulkotike. Ja' yu'un iche, Kajwal, ta ora ini ya kalkotik, jmul awilonkotik te jaytuhl li' lamalon ta ye'tal awok sok ja'i kermanotak ini. Pero ya jk'ambatkotik, kuxul Dios, ma me xana'ulamonixkotik. Ch'aybonix ta awo'tankotik te jmulkotike, Jtat. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, kuxul Dios. Padre amado, te rogamos tu misericordia, papito. Conoces todo de nosotros. Conoces a la perfección, Padre, nuestro caminar, nuestro pensar, nuestro hablar, Señor. No podemos decir, Señor, que somos santos, porque no lo somos, Padre. Pero, Padre, queremos esta oportunidad, queremos aprovechar esta oportunidad que está preparado el banquete, Señor, el comer el pan que simboliza tu cuerpo que entregaste en la cruz por nosotros, pero que también de esa manera estamos diciéndole a la carne: no queremos ya. Que se ha bendecido los elementos, Padre, que preparados en esta mañana, el pan y el vino, Señor, que representa tu carne y tu sangre, Señor, haga los efectos cuando entre en nuestro cuerpo, Señor, y que podamos ser fortalecidos y que puedan ser sanados los enfermos, Padre amado. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús te rogamos una vez más, perdónanos, papito. Pasa perdón, kuxul Dios. Manchuk me stojibuk a jmulkotik ya xk'ot te bin ya jpaskotik, ja' sakube k'inal ini, Kajwal. Ajk'op ta atojol iche, Padre amado, en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Sí, teme ya puede repartir los elementos. Xu' ya atsakik te waj sok te copa, amado hermano. Y ma to me xatuunik, pajal me ya jtsaktik, ya jtuuntik bael. Tómame, aquí estoy. Tómame en tus brazos, Cristo. Toma mi vida en tus manos. Y haz de mí lo que tú quieras. Tómame, aquí estoy. Tómame en tus brazos, Cristo. Y haz de mí lo que tú quieras. Y lo que tú quieras. Tómame, aquí estoy. Gloria a Dios. Ay bayel mach'a ya x-an te k'alal ya yich' pasel te smesa Kajwaltike. K'alal ya yil yak ta chajpanel, ay ya yal ma xboon ta templo, melel ay smesa Kajwaltik. O aunque ya xtal ta templo, ay ma jtsaktik. Yu'un la ya kaltik, es que jmulawilon te jo'one. Pero hermanos, yu'un jmulawilotik a te ya jpastik participar ta stsakel te sch'ul smesa te Kajwaltike. Ja' yu'un, amado hermano, teme ay la ataj amule, manchuk ja'uk ta skuenta te amul te ma ba yak apas participar, sino que al contrario, tsaka, ja' nax jalbeya te Kajwaltike: jmulawilon, kuxul Dios, ma xtojobon. Y k'alal jich ya jpastik, amado hermano, te Diose ya xch'aybotik ta yo'tan te jmultike. Ja' oportunidad awu'un sok ku'un ta jpisiltik, amado hermano, te ya jtsaktike. Porque ya yal ja' ini ja' jun juicio, amado hermano, yu'un te ch'ul Espíritu Santo, melel te ch'ul Espíritu yilojat bin awilel, bin yilel awo'tan, akuxlejal. Pero teme ya apas participare, lek me abi, amado hermano. Como te yan juicio te ya xk'axate, ja' te ya xbootik ta stojol te Cristoe. Y te yane ja' ta skuenta te Dios Tatile. Pero ja' xan teme ma ba ts'akal la jpastike, amado hermano, bin wan xchi yo'tan Dios yu'un jiche, kermanotak. Ja' yu'un ya yalbotik te sk'op te Diose: k'alal laj yalbel wokol a, xchi. Si pisiltik la jtajtikix te elementose, amado hermano. Ya yal te sk'op te Diose: k'alal laj yalbel wokol Dios yu'un a, la stsak, la xek' te waje, jich ya yal: Ja' waj ini, xchi, ja' señail te jbak'etal te ya yich' ehchentesel ta skuenta awu'unik, xchi. Pasulanaik me bael spisil ora, xchi te sk'op te Diose. Ja' waj ini, amado hermano, ma jna' teme la apasix entender bi yu'un te jtut xujt' nax te la awich'e, ma ba xejt'el te waj te la awich' abele. Ja' señail, kermanotak, te jich jil sbak'etal te Cristo te la yich' ehchentesel Yu'un sk'uxulotik ta yo'tane. Pero te k'alal yak awe', amado hermano, tey yak awalbel ta jamal ta awe' a te bit'il ma jk'anix te ya xkuxinon a te bintik k'ayem ta spasel te jbak'etale, ya jk'an te ya xjil ku'une, xchihotik me ta stojol te jtatik Diose, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini ya xju' yak awe', comamos del pan, amado hermano. We'a te ch'in waj te ay ta ak'abe, kermanotak. K'alal laj yo'tan ta we'el a, jich ya yal te sk'op te Diose: La stsak te copa, tsaka te acopa, hermano, ta swa'el ak'ab y toyaja mojel. Jich ya yal: Ja'i copa ini ja' señail te yach'il chapbil k'op, te xchihe. Ja' te jch'ich'ele. Pasulanajik me, xchi, te jayeb vuelta jich ya xk'ot ta pasel awu'unike, teme yak ana'ulanonik a, xchi te sk'op te Diose. Te waje ja' señail te la jkaltik te ak'a chamuk te bintik k'ayemotik ta spasel te ja' yu'un te balumilale. Pero k'alal ya kuch'tik ja' ch'in copa ini, amado hermano, tey ya kaltik ta jamal a te bintik jun k'ajk'al ya xcha'kuxajotik ta skuenta sk'uxul yo'tan te Cristoe. Te yak awich' jachel ta skuenta yutsil yo'tan Cristo. Pero k'alal yak awuch' xan euk, kermanotak, tey yak awalbel: Ya jk'ambat, Kajwal, te ja' te ach'ul ch'ich'el te mayuk bin ora la sta jmulil, yakuk x-och ta jbak'etal, yakuk x-och ta jch'ich'el euk, xchihukotik ta yalbeyel, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini ya kaltik: Kuch'tik te copae, amado hermano. Pero jalbeya te Diose: Ya jk'ambat te genética awu'une, Kajwal, xchihukotik ta yalbeyel. Uch'a, hermanos, tomemos de la copa. Y jalbeya wokol Dios yu'un ja' bendición ini, amado hermano. Es una bendición. Ja' jun bendición. Y kalbetik wokol Dios yu'un. Wokol awal, kuxul Dios. Wokol awal, Kajwal. Wokol awal, ch'ul Espíritu. Te bendición la awa'bon ta jtojolkotike. Te oportunidad te la awa'bonkotike, Kajwal. Te la awik'onkotik talel ta atojole, Kajwal. Wokol awal yu'un. Wokol awal yu'un te kuxulontokotik a la sta yorail la yich' pasel te ach'ul mesae, Kajwal. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Hermanos, hermanos, mero bayel bendición ta atojol. Eres muy bendecido, amado hermano. ¿Sabe usted por qué? Porque si tropezaste en algún pecado, hoy el Señor, al participar en la mesa, el Señor ha hecho lo que tiene que hacer en nosotros. Pero me pregunto, aquel que pecó y ya no llegó con vida hasta el día de hoy. Ay, che, hermano, ja' te li' ayate, jalbe awokol Dios yu'un. Ich'a ta muk' te Diose, jalbe awokol awal, Kajwal. Laj to awa'bon oportunidad, laj jtsak te waje, laj kuch' te ach'ul ch'ich'ele, xchihukotik ta yalbeyel en el nombre de Jesús. Muchas gracias, Padre. Muchas gracias, Hijo. Muchas gracias, Espíritu Santo de Dios, por este privilegio el que nos has dado, por esta invitación el que nos has dado, Señor. No éramos dignos, Señor, no somos dignos, pero más por tu amor nos has llamado una vez más a ser partícipe en esa mesa santa. En el nombre de Jesús, gracias, Padre, gracias, Hijo, gracias, maravilloso Espíritu de Dios. Amén.